Bejojua, nah di Bapak Turang Rasnina bagi sobat Mazmur ija PP kita ringan. Ibas kesempatan enda, mulihika kita jumpa guna pelajari Mazmurta, guna wari minggu si semal si pe-20 siwahkan. Mazmurta referen 863, nada dasarnya buat kami do sama dengan G. Mi, mi, sol, la, sol, mi, re, do, sol, mi, mi, sol, la, do, sol, do, la, sol, la, do, sol, la, do, la, sol, sol, mi, sol, la, sol, la, do, re, mi, re, do, la, sol, la, do, re, do. Mari sediakan kata-kata no. Pujilah Tuhan, oh umat-Nya. Pujilah Tuhan, oh umat-Nya. Andeken landen si baru, odoni kerina rendelaman Tuhan. Turikan min kemuliaan naman kerina bangsa. Momoken min perbahanan nasir jin man kerina jelma. Pujilah Tuhan, oh umat-Nya. Pujilah Tuhan, oh umat-Nya. Sabab melingkal kap Tuhan, madolat makalang ia. Patut makam biar kalak man bana, lebihan asangken man kerina di bata bangsa si deban gana jine. Tapi Tuhan kap sinepalangi. Pujilah Tuhan, oh umat-Nya. Pujilah Tuhan, oh umat-Nya. Oh bangsa manusia, pujilah Tuhan. Pujilah kemuliaan dengan kuasa-Nya. Pujilah gelar-Nya si mulia. Babalah persembahan jana relaku rumah-Nya. Pujilah Tuhan, oh umat-Nya. Pujilah Tuhan, oh umat-Nya. Sembahlah Tuhan alu make paken si badia. Odoni kerina dahilah ia alu gentar. Katakanlah man kerina bangsa ia dilina lu bujur. Pujilah Tuhan, oh umat-Nya.
Haleluya 260 sada. Nada dasarna buat kami do sama dengan F. Mi re do fa sol fa mi fa re do mi fa sol fa re mi do re mi do re do. Haleluya, haleluya, haleluya. Rasin al salmin kami tengah-tengah doni, bagi bintang-bintang nerangi langit. Asum i berita kendu berita kegeluhan eman bala. Haleluya, haleluya, haleluya. Selamat berlatih, bujur man banta krina.